Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here today. I really appreciate you. If it's the first time coming across this channel, subscribe and join in the community. Today sikwaMayeni. Yo uMayeni udade umile shibase. Akanaxesha lalonto kuMayeni. Uthetha nje and lento afuna uyithetha lento azayithetha ngexesha afuna uyithetha ngalo. Akasoze kabe ne-stress, stress free. You don't have a choice but to love this woman. Ugqibothi kutata uMsele kubehleli bobabini uthi yena uMabiyela kamasi akanamakude nguMabiyela. So meaning uthi utata uMsele kulo uMabiyela ngowakhe wazithathela yena, so uzawulala naye makambone uba umthini. Mayeni uthi makazithathe ilokhwe zakhe, uthi thatha ilokhwe zam uzinxibe uhambe uyoyiyizela ngoba yonke le nto yeyakho wazenzela awandifaka nje at all. Ngapho utata uMsele kuyena uthi wawuthe awufuna ufakwa, so sazenzela kuba wawuthe awufuna ufakwa. Sizawuthatha ephi sisephi ke enkosini, because asiyazi yona omnye uthetha le nomnye uthetha le, hayi asiyazi. Kodwa ke uba nyhani yabanjalo uba uMayeni zange afakwe umntanakhe eyobhatala eyolobola, hayi yabambi yona. Kaloku thina singabazali ebantwaneni bethu sifuna yonke into eyenzekayo sifuna ukuba yipati yayo. Ngoku xa kuzawusuka umntanakhe alobole athi nenze yonke into uba wena ungeyopati yaloo nto leyo, yaba rongo bethinani uba yabanjalo. Sorry Mayeni, kuzawunyanzeleka nyhani ifemeli yakwaMsele kuyilungise loo nto leyo, ixolise idomboze kuMayeni. Yini na bethunana? Sibabonile ke bengena kwii-awards bethunana, bekune-awards utata uMsele kuyofumana i-award bebahle benxibile. Wafika uMayeni wahlala uthi uShibase ibinguye ingutata uMsele ingumamkhulu, uthi couple yodumo uyahleka. Ayi uShibase akana-stress ke lo mama, uthi yi-couple, uthi bahla abantu. Uye waphakama ke xa ibiza utata uMsele kwesithi kusithiwa makayothatha i-award, wathi abantu mabahambe bamkhaphe unkosikazi bakhe. Phi khange kuphakame nomnye akhatshwa, zazihlalela phantsi mane ezaa nto eziyana. Yhu ndathi intloni. Thela chu yedwa ezihambela estate behleli phaa phantsi. Nanko kumamkhulu esenze eyona nto ke yakhe yahluka, uyama ngeenyawo umile. Ngoku utata uMsele kwalungiselela ukwenza ispitshi sakhe phaa umile. Hayi bo, umele ntoni? Why ebengahambi ayoma estage phaa notata uMsele ku? Ibizawumekha isensi kaloku xa eyoma phaa ecangukwakhe. Ngoku uphakama esitulweni umile, abanye bahleli phantsi oonkosikazi, and ngoku umile usithe abanye abantu. Umele ntoni? Ndiyambona utata uMsele kunaye uba le nto imenzela iintloni. Uthi hayi ndiyambona uMacele umile and ndisezawuthetha ixesha elide. Wonqena uthi hlala phantsi, hlala phantsi. Umele ntoni? Akayihleka ke waphela uMayeni. uMayeni uthi umile udade. Yaba intombi enkulu imile, ime ngeenyawo ingabethelwa nanguziro. Hayi ke uMayeni uza kuthatha ke uMayeni, akanaxesha laloo nto. Let's hope kutata uMsele kukweso speech sakhe azawusenza akazulila, uzawukhe athethe nje kakuhle ayeke ulila. Naye usezawuma kuMacele. Uba utata uMsele kusezawukhamana alile, hayi usezawuma aqaqanjelwe ziinyawo kokwakuma kwakhe akwenzileyo. Hayi Mayeni, hayi le isizini yeyakho ntombi endala. U-stress free nje kule sizini, uthetha afuna ukuthetha ngexesha. I-stress soze abe naso i-stress uMayeni, akagcini too much izinto ngaphakathi. Masidibaneni kwii-comments ke bethunana, nitsho uba benina niyibona njani le nto kuma kukamomkhulu. Ebefanele uba ume phaa or ayoma notata uMsele kwithini le nto yayo, or ke ukwakuma unika intlonipho mhlawumbi emyenini wakhe. Yindlela anika ngayo intlonipho, andazi bethunana nina nibona njani. Okay, let me leave it here for today. See you next time. Bye bye.